Thoibi Keishamna mayam pumnamakpu ikoknona khurumjari. Ngasisu mayamgidamkta wakalna sagatchaduna izaba Phunga Wari ama putuna laksari. Wari ashigi mamingna Nunggailakta Phugaina Satpi-Nunggarei. Wari ashibu thabirakbana L-Yunishun laikhuram. Wari asi singele amakakpu saitharaga izabani. Awa nungaitebagi khongchat asida awabatana masaruk oiraba leirangmana nungaiba punsi mabu phangdana adumak kenkibagi warini. Nunggarei singele amakakni leirangmagi waridi atai singele singi wariga manade. Nunggailakta Phugaina Satpini adubu maningtamna sacharabasu mahaki saktamu yingbinaba kana leitabini. Taibungapu mahaki khudolda Athoiba oiriba singa sigi manungda singele asisu amani. Taibangna saithanai thambal thambal leihau khagi leihau asina singba lei kaya kaya makoi singa sibu jingu magi maphamda leirang oina katnajai. Adubu Nunggarei magi leirang mapok asidi jingu masaida su katnade onthokna nongdam thikhrabi mapokni. Ningol ginapada nasom oina susinadabi leirangni. Taibang kanamana leirang magi mau lauraga thandabani. Leirang haiba mingthol asitamak phangjaba adubu leirang magi maguldi ngakpa ngamdabi leirangni. Leirang magi hauphamna chingda lamhangda nunglakta habunglakta sambalda wayada kana khanganda lon hausabi leirangni. Leirang magi laisakna makhoktagi ton phawbana ipikpi sinau langsakum chaptingi leirangi matang layeng khudingdagi layon chongthoi. Leirang magi chenglongna leikhokna piklaga matona saukthoi singil magi leisuna masu iyak ya ido. Adubu leirang magi punsi waridi yamni isam samido. Leirang magi warina taibangda paukong amabu chalido. Paukong maduna kanana bu pigani hauzik phawbagidi. Nunggarei leirangna satlabasu leirang magi waridi kekulo tun leirido. Yasanglakpa matamni matam asidani leiriba yum adugi manungdagi nupi magi khonjelna yamna hauna kina khangna lauraklami. Lekai mi hale ho lekai aigi mabu thangna tinduna hatokbire kana leibage mi hatpa nupase amukta phabiyo kana leibage. Nunggarei kaubi leisabi masaduna yum adudagi koirau laurai. Mahakna laubadubu taraga makutta thang-suri paiba nupadu khonglei thuna thangduna mamangthong adomdagi chenthokri. Nunggareina mamagi thawai yaudraba haksang adubu konduna makha tana koirau lauri. Lekai aigi mabu hatokbiri nupadu senkre amukta phabiyo. Mamagi asiba haksang aduda amuk yengduna tengtharai. Ho ima nangna tawriba mataw asibu karino nasa aibu thadoktuda chatlabro. Ima si hawgalo namit adu pango ima hawgalo. Asi haiduna kapsay aduga mamagi haksang adubu nomdun hawdokjay. Nunggaregi mama lembidu mapuroibaga langna kainaki. Piklibi masanapi Nunggarei adubu yokpa ngamnaba imung puba ngamnaba haiduna thabak kaya tiduna tawki. Migida chattuna thabak suba yauruba asina singba kaya ma tawramki. Adubu thengna mamna halakpa khudong charaktaba kaya sidagi thabak adu tawba toki. Aduga amuksu masanapibu yumna mathanta thanamlaga thabak suba chatpa sisu mana pamlamde. Sahi khargi matungni haujikti masanapi Nunggarei adu laisa pungkak pharakle. Adubu imung manung puraknabu hotnabadadi yamna waba haibadu oirami. Maram asidagi lembina kari thabak tawba yabage haina khanba yaba khalaba tungda mamai thangda magi yum aduda hidak yonkibani. Sinfam asi masanapi Nunggarei nadi yazadabani. Adubu Leittabana henmalaktana ikaigi pumba thadoktuna wanglai yuasi yonkibani. Mahaki mayum asida nisada ngawba mi kayama laki ahingdasu kayama laki. Makoi sing adugi marakta miyengna yeng chumdaba miyoi kayamasu yauribani. Yum aduda makoi mama masa nupi ngaktaga leire aduna yu thakpa lakpa nupasing aduna khudongchaba tanja lawgadabagi ngaiduna adumak leikibani. Ngasigi numit asidani mamang leikaigi thambawna nisa mayam ama ngauraga lakibadu migi maduda phalsangsili aduga chakhomna leiribi lembidugi manakta sangsili. Walang kariso haidana thambawna
ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯛꯎꯔ ꯅꯍꯥꯛ?" ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯔꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯄꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯦꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯃꯤꯐꯠꯇ, ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ." ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯙꯞ ꯇꯧꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ꯫ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯥꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ꯫ ꯁꯥꯎꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯉꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯨꯁꯠꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ, ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯣ?" ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ." ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯣꯡꯕꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ? ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯁꯤꯃꯤꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯗꯅꯦ ꯌꯥꯎꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ? ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯁꯤꯔꯦꯅꯦ ꯇꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ, ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯍꯧꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯃꯗꯨꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯤꯊꯥꯅꯕꯤꯗꯕꯤ, ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 2ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯇꯤꯡꯒꯩ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯤꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯕꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ, ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ, ꯏꯪꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯂꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯉꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯟꯅꯗꯕꯤ, ꯂꯩꯅꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯏ, "ꯏꯕꯦꯟ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ." ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯁꯝꯕꯜ ꯋꯥꯌꯥꯗ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ
mahakna tangzaruba mafam adu matamgi akanba nonglei nungsitna homdoktuna pubikhi thudekpikhi. Mahakini haiduna leibiramba hanubi adu mahaki matam suraduna taibangpal asi thadoktuna satki. Nunggailakta yamna kapki. Yum maduda mahak mathanda amu leiba taki. Matang asidani ningolgi napada nasom oina sinadabi Nunggailakta gi saktamna taibangda phaurakkiba adu jinglakta Nunggailakta yamna wan haujarkpa leirang adu matam khradi sambawayada utang wisaduna tangjarure. Maduda singe leisasu tamlure. Singe leirang magi leinamna haujikti lekai wang malanna leyenba haurakle. Chingi khuladu leiba khulakpagi naitom poksaba masanupa sairemna Nunggailakbu yamna pamjarami. Adubu Nunggailaknadi masigi wafam asi sungya yaramde. Khulakpagi masanupaga oire khuladuda sairemna tawningma khudingmak maningtamna tawrami. Mahakna tawba khudingda thingbinaba kanasu leiramde. Pamdaba nungsidaba kaya leirabasu jinbal thongna kangthoklubadi yadabana thamoida khudum sujaduna khangjare. Numit khudingi sairemna Nunggailakta yumda laklami. Ngasisu sairem adu Nunggailakta mayumda lai. Yumgi dareduda phamduna leiri. Mahakna masida phamnokliba asi phana kuire wa amata haide. Mahakna laktuna phamduna lei haibasi Nunggailakta khanglami. Khanglabasu urabasu mahaknasu kaisu hairude. Tumina magi leifam thokpa dumak leijai. Adubu mahak mathanda leiba yum aduda sairemna ngami haiduna Adomna tarakpasidi mahak yamna nungaijaramde. Sauningba kayadu phajinduna leirakpani. Adubu ngasidi sairemgi thawung adu yamna pelaktre. Imungdagi tholaktuna nari aduda phamduna leiriba sairembu yengduna hairai. Ibungna tawbiriba mawong asibu karino? Numit khudingi laktuna migi yum asida suru naisinduna leiribasibu kaigino? Palibana mai adubu ikaidaro? Nangna aigi yumsida asum tawribase kayadi koire. Ahuba misingna kari haina hainaramgani nangni ikaidrabasu aidi yamni ikaijai. Sairemdu Nunggailakta haiba wafam asi tai adubu khumde tumina hanagi mawong aduda adumak phamduna lei. Nunggailaktu saurapna makha amuk tarai. Aina nganglibase nangondani. Aina ngangliba lonsibu khangbidabra? Ingna tapna phajana hairingaisida yamnane lemna mafam asi thadokna satpiko. Maduna nanggi phaba oigani. Handak mukti tumina leirma sairemdu paukhum khumlai. Nangmu thadolaga sakibadaro aigi afaba oigadoise. Madumadi aigi punsisina leiriba makai oithoklaroi wafamni. Aina nangmu nungsi haireise kayamdi koire. Nangna khol asida hek lakiba numit adudagi oiramgani. Adubu nang hauzik phawba nangi thamoy ado thawdu nungum kansinnu leiba natra? Nangsu amukta wakhal tawraga yengo. Oiningba oisasano. Nangna haiba wafamdugi tanaba na pande aingonda pakhum pinaba chinbalsu pande. Nangse hainadi ibungmakni haina khalibani. Taibangpal asida haigisu ibung ama leire phangle haiduna wakhal ase kayada haraujarubano. Adubu aina khalubu pumnamak tayonaramni. Ibung nasalagi larabini khulasida saidangduna bidone hingjaw punsini pusida atopa masu mata aigi punsigi lamai asida kali oina sangjinbigi haina khakhanbigano. Nunggailakta haiba leirang asigi wari nang taraba natra? Singe leisuduna kari haiba? Leirangi leisakna piklibasu pik. Magi oiba nungsiba leinamado leikai palanduna leiyelakli. Leinamado malangmana aigi thamoyda yeksilakli. Madudagi ai nangbu nungsiruri. Nunggailakta leirang nangbu ikut asina heklagi haina khankre. Aigi punsiga leirang mahakka khakjamdamna bigano. Laisak laisu henba singeli taibang kana mana magi matik mayai khangduduna lotun leijakibagi wani haidi supnatagi leirang magi koloiminga manaba khaktani. Wari ase lampai amada satkre. Ibung aina haijaribasini matungda aigi lairak khangpok asida amuk hana lakpirano chatpikro. Chatkro hairabadi aigi thamoygi oiba wahang adugi paukhumdo madu piro.
ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯅꯅꯤꯡ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯍꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯩꯔꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯔꯩꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯎꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯔꯩꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯕꯨ ꯍꯟꯒꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯟꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯔꯩꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯔꯩꯗꯨ ꯐꯤꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯔꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯃꯥꯒꯤ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯂꯛꯇ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯁꯥꯆꯔꯨꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯨꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯨꯞꯀꯤꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯀꯨꯡꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯂꯪꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯕꯨ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯂꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯊꯤ ꯀꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯍꯧꯖꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯔꯩꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯐꯨꯜꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦ, ꯃꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯊꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯠꯅꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯨ ꯐꯥꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯛꯐꯝ ꯊꯩ꯫ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯥꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯅꯤ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯨ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ
mipal thangjaruni. Tureldagi phaba ngaduna kaithel zatun yulagi. Madudagi phanglakpa taret sanjatuna chengbu walagi. Kasi madi ising da thaklaga lelagi. Asi khanduna chakumlumda amuk changduna ising khara thaksili. Masadu khara ingthari. Yumgi thongsing adu chena lonsili. Aduga magi kada sangduna phamung adu hipthakri. Asumna Nunggailakta du numi khudingi turel kumduna longdai khonduna nga pharami. Aduga pharakpa nga sing aduna kaithel puduna asit pamal yonthoi chingsak wali insang na pilai lemlakpa sil khara duna cheksina tungsinjai. Asumna sum torokpana hojikti chahi ama hujingkhre chaba thakpa makti watri. Patam asida khulasibu konba umanglai du haraurami nongma Nunggailakta mahakna tumlingaida mangama khak manglaki. Manglana duda kanagum misaka malaktuna asum nairai. Hada imom nangi punsi ase yamna wamankre. Lairembi aina phauba yengma ngamdre. Karigino nangna umanglai agi saigonda laktuna hairang amada katladriba lairang amada tamladriba. Naning kari thungdab leiduna chingu oiba ningdabano. Nangna chingu khoyumbu thajariba makai pakhoina nangi tungda lepkadoini. Nangna tawba thabak khudingmakta mai pakpa pinabigadoini. Aduna imom chingu oiba harauringai numit khara nesida hairang lairang katlaru laudo. Asum nairamlaga lairembidu mangkhre. Maduga thangnaba mikupta Nunggailakta adu mikap tholai. Hauchik mahakna mangkiba manglan da hairamkiba sing adu loina ningsingjai. Oh, aina khaluribase yamna soiba oiramleko. Aigidamak taibang kanama leitrabasu aigi tungda taibang sima mapu mahakna leptu leiriko. Ai pungning sonthabu yade. Khulgi lai haraubasida haraubung kaduna chingu khoyumagi mafamda hairang lairang katlugeko. Mathangi numitni Nunggailakta adu magi ingkholda hauba hai pambidagi haira khara heklure. Lei pambida satpa lei khara masu heklure. Madubu laton amagi mathakta phazan thamle. Atopa laton amadana jengphudagi seng khara lautoktuna haple. Akatsel amasu haple. Aduga mahakna ngarang kaithel leirakhiba Atopa hairang lairang khara masu haple. Madu sing adubu senga amada pulop hapchile. Kokta phaisa saduna puduna satpadi nungaitre khanduna makhut yaki khubak aduda thangatuna oina pure. Haraubung taba lambi aduda Nunggailakta chatli. Lambi lamkhangda thengnaba miyoisingna mangonda munna yenglami. Kariguma kandana mabu uraga matin sitpasu yauri murum ngangnabasu yauri. Makhoina dumna torokpadubu uraga Nunggailakta mathamoi adu yamna nungaijaramde. Lambidu thainaba nupi amana Nunggailakta yengduna asum nairai. Ai bema hairukaba satlibra. Nunggailakta tapna khumi. Hoine. Nupi aduna kholadu khara warop hairai. Kainoni hairibasibo senglaba laisang aduda nangna sanglaga mangthokpige hairibro. Lamchat naidabi khulgi haraubungdane hairukaradi khulase awa ana turei irei silani. Masi hana khangdabra nahakpo. Inena haibiribudubu karino ai sumini. Mangma sengbagi waphamga mayam haribudubu karino. Pupang suda masana laigi leibungda hairukaba yade haina atingma leibibraine. Hoi bema nangna mafam khangdana mangluribado sahi kayano nawa nairir haibasu khangde. Laima tukatsaida nupinabu adukni chatludaba mangkai mangluraga hojikna khullasida muhalaktu leirare. Hai nangi lamsat ado angang nubisingne soidan tamnarpa tarene. Kaidauge namai mapalido maki semnaba khak nate ikaiba haibado khangnabani. Leibungni chatpikino hanbikro nangim danbikro. Nunggailakta adu mamitagi pi takiba khanghaude. Laibak thiribi mahaki wari adubu khangbibagi mahutta maral sibiri. Masina dunasu karisu khumludre. Nupi aduna amuka makha tana saurangnan hairai. Kanagi laida katpa nangi amang pot asina laida katlagane phatabu oinabani. Adugi saru lambigi khun maraksida tadunane marai mangjasani. Asi hairaga Nunggailakta makhutta thamba senga adu nupiduna fatkan thai. Senga adu lambi makhadu taki latona hapna purakiba cheng hailai sing adu loino phunmarak aduda tadun leire.
Si already Parangni harisini. Nasakto yeningde. Soidagane. Kuina lepkano. Asi hairaga nupidu satkirami. Nunggailakta do kapna phamtarai aduga leimaigi ufulakta tinduna tariba hailaisinga dubu yengnaga kapsai. He punsi. Nunggailakta aigi punsi asina. Asuk yamna tuoliba sibu karigino. Aina kanada kari laluduna. Taibang pumbana. Aibu yengthiribano. Asiguma maisak ase. Solabi thamoy asina. Khangdun leiba gamjate. Mamang mapok aduda. Aina kayamuk yamna. Pataba tabak tauruduna. Handaki mapok asida. Asiguma sainasing ase. Bibiribano. He taibang sim mapu. Nang busu. Aina yamna warawe. Napamda kachage haiduna. Puzarak pairang lirang singase. Nangi kubam di yoba dangda. Upalagta tinduna manglido. Taibang palasida. Minungsi haibado. Amata laitre. Sahing saba sangag tagay kre. Sagi marak asida. Itan na talaybag kizare. Ay busulaw sinbiro. Ay busulaw sinbiro. Ay bulaw sinbiro. Asumna jingumagi maphamdasu singi leirang oina katnadabi leirangni Nunggailakta. Leirang mapok oirabasu onthokna nungdam thikraba. Taibang sima mapu mahakna leirang magi mayakpu chamhanba aduga amuksu taibang miyoibana leirang mabu tuhatpiba. Kanana su khangpidaba leirang magi punsini. Leirang mana taibang na satuna leiribasina kariki. Hangningai oiba wahangni leirang masu taibang panasida magi oiba numit ama lakini haibagi asada narakta bidona satuna leiri. Asumna ningol oibi Nunggailakta do singe leirang magi matawgum taibangdagi na thairaga luna thupna leikirami. Sahi kharagi matungni Nunggailakta adu adumak leisari koimu kanana paibiraktraba leirang amagum pumsatna dun satli ngasisu adubu leirang magi mapokta khangu thakta kelu haina tamkhraboy. Nunggailakta masado yamna kana narami. Laisak layon khangdaba laina makhakna narami. Kana mana magi mateng su pangludre. Matanata phamung aduda hiptun leiri. Asumna numit kharani phamung aduda yatadun leirambadagi khanghaude. Hollamba sorge khungjeladu jab lepkiba Nunggailakta siri. Thawai gaksang setnari. Pomsatnaribi leirang adu Phugaina satpagi matam yaudringaida malangba mana mangauthina hungkhibana leikhoktagi madum tarak leimai thakta kenjari. Kelaba leirangna kangnaga mangbagum Nunggailakta magi punsisu arembada mangkhirami.